Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ uiˍ 23. Oˇ htaˇ Pawˇluꞈ lehˬ, jehˬ daꞈ shehˍ hpaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh k'oˆ ve, Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hk'a te ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ ve shiˍ puiˉ ve nyi ma lehˬ, ngaˬ awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ taˍ. Oˇ htaˇ, paw hkuˇ lonˉ Aˍnaˍniˆ lehˬ, yawˇ ve mawꞈ k'aw htaꞈ dawˆ hpehˇ-oˆ tehꞈ, Pawˇluꞈ awˬ paˇ lo huˉ chehˇ ve chaw hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Pawˇluꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Htuˇ shehˍ taˍ ve g'oꞈ pa-oˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˆ tuˬ yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ, nawˬ choˬ kaꞈ mui chehˇ ve kaꞈ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ htaꞈ dawˆ tcuh ve laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ paˇ lo huˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve paw hkuˇ lonˉ htaꞈ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ. Pawˇluꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ lehˬ paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Nawˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ awˬ lawn nawˬ haiˬ ve hkawˇ maˇ g'a yaw tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpawnˬ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ Saˍduˆkehˇ hpehꞈ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve htaꞈ Pawˇluꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ htaˇ, jehˬ daꞈ shehˍ hpaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ lehˬ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ leh, Hpaˍriˍsehˇ ve awˬ yaˇ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suh ve chaw hui k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ bvuhˬ chaweh k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ, Hpaˍriˍsehˇ hui leh Saˍduˆkehˇ hui tawˇ g'awˬ daꞈ leh, hpawnˬ daꞈ ve chaw hui nyiˇ moˍ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Saˍduˆkehˇ hui lehˬ, k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ, awˬ ha kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ chi hk'a peu-eˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, duiˇ ehˍ shaˉ ehˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ tu leh k'oˆ ve, Chi hpaˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ. Awˬ ha maˇ heˆ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ leh naˍ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ g'awˬ daꞈ ve yoˬ. Chi hk'e tawˇ g'awˬ daꞈ jaˇ ve teˇ yanˇ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Pawˇluꞈ htaꞈ g'awˬ tzuhꞈ sheˍ puiˉ-aˆ tehꞈ, maꞈ teˇ hinˉ poˍ dawˇ haˍ ve pa taw, yawˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ e tcuh leh, Pawˇluꞈ htaꞈ yawˇ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo lu yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maꞈ yaˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ yawˇ tawˇ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ haˉ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha Pawˇluꞈ awˬ paˇ lo huˉ taˍ leh k'oˆ ve, Nyi ma taˇ luˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ lawn nawˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpawnˬ daꞈ leh, Pawˇluꞈ htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ ve ceh ceh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ caˇ maˇ dawˬ tehꞈ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hkanˍ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e hkanˍ taˍ ve chaw 40 hpaˆ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ leh awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh k'ai leh k'oˆ ve, Ngaˬ hui Pawˇluꞈ htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ ve ceh ceh, caˇ tuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ lehꞈ nyi tehꞈ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hkanˍ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui leh jehˬ daꞈ shehˍ hpaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh Pawˇluꞈ ve awˬ lawn htaꞈ leuˉ leh hk'a dehꞈ na nyi tuˬ ve hk'e te leh, yawˇ htaꞈ nawˬ hui geh yuˬ laˬ tuˬ maꞈ teˇ hinˉ poˍ htaꞈ lawˬ hkawˉ-oˆ. Awˬ paˇ lo yawˇ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ngaˬ hui gu taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui chi hk'e naˆ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ Pawˇluꞈ ve awˬ nuˬ ma ve yaˇ paˍ g'a shiˍ leh, yawˇ maꞈ yaˇ yehˬ hk'aw loꞈ-e leh, Pawˇluꞈ htaꞈ ca hto piˇ ve yoˬ. Pawˇluꞈ lehˬ, maꞈ poˍ teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw haˉ paˍ chi htaꞈ maꞈ teˇ hinˉ poˍ geh shiˍ k'ai-o. Yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ awˬ lawn cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, maꞈ poˍ yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai leh, maꞈ teˇ hinˉ poˍ geh gaˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw haˉ paˍ chi nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ awˬ lawn cawˬ ve pa taw, yawˇ htaꞈ nawˬ geh shiˍ veu laˇ tuˬ, htawnˍ hk'aw chehˇ ve Pawˇluꞈ ngaˬ htaꞈ kuˬ leh lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maꞈ teˇ hinˉ poˬ lehˬ, chaw haˉ paˍ ve laꞈ sheh htaꞈ yuˬ leh baˬ kuiˬ lo shiˍ k'ai leh k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ tuˬ cawˬ le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Pawˇluꞈ awˬ lawn hk'a dehꞈ na nyi gaˇ ve hk'e te leh, shawˉ pawˍ k'o, jehˬ daꞈ shehˍ hpaˇ awˬ moˍ geh shiˍ veu laˇ tuˬ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ tuˬ nyi ma hawꞈ daꞈ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui nyi ma cawˇ ve hk'e nawˬ taˇ te. Awˬ lawn k'o, Pawˇluꞈ htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ ve ceh ceh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ caˇ maˇ dawˬ tehꞈ chaw 40 hpaˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ leh yawˇ htaꞈ naˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ yawˇ hui gu taˍ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ law na chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maꞈ teˇ hinˉ poˬ chaw haˉ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ hto laˇ ve awˬ lawn chi chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ taˇ hto piˇ tehꞈ tawˇ piˇ peuˬ leh, yawˇ htaꞈ k'oꞈ e tcuh ve yoˬ. Oˇ htaˇ maꞈ teˇ hinˉ poˬ lehˬ, maꞈ poˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ puiˉ 9 naˍ riˍ htaˇ, Kehˉsaˍriˆ venˇ lo k'ai tuˬ, laꞈ caˉ hpfuhˇ ve maꞈ yaˇ 200, iˉ mvuhˇ ciˇ ve maꞈ yaˇ 70 leh gehˇ taˆ ve maꞈ yaˇ 200 htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ-oꞈ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Pawˇluꞈ ciˇ tuˬ ve iˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ leh, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ Hpeˍliˆ geh yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ k'oˍ piˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ. Maꞈ teˇ hinˉ poˬ lehˬ, liꞈ chi hk'e bvuhꞈ feu piˇ ve, Kaˍlawˇdiˆ Luˇsiˆ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ Hpeˍliˆ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve tawˇ hkawˇ shaˍ feu laˇ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui hpeh yuˬ leh, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh ngaˬ k'ai leh, yawˇ Roˉmaꞈ chaw hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve pa taw, yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'oˆ venˇbaˆ hk'aˬ hk'e taˍ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ gaˇ ve pa taw, yawˇ hui ve jehˬ daꞈ shehˍ hpaˇ awˬ moˍ geh ngaˬ yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai ve yoˬ. Suh keunˍ ve venˇbaˆ maˇ k'oˆ, htawnˍ hk'aw geh keunˍ ve venˇbaˆ maˇ k'oˆ, yawˇ hui yawˇ awˬ hk'oˆ maˇ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ceh venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ, shu gu taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ htaˇ, teˇ cawˬ haˉ yawˇ htaꞈ nawˬ geh peu laˇ leh, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ awˬ lawn k'oˆ tuˬ, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, maꞈ teˇ hinˉ poˬ k'oˆ taˍ ve hk'e, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Pawˇluꞈ htaꞈ shiˍ veu leh, Aˍtiˇpaˍriˆ venˇ hk'a gaˬ taˇ hkuiˇ htaˇ yawˇ htaꞈ shiˍ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ teˇ nyi hk'e Pawˇluꞈ htaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ shiˍ k'ai tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ mvuhˇ ciˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ leh, yawˇ hui ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ. Iˉ mvuhˇ ciˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Kehˉsaˍriˆ venˇ lo gaˬ htaˇ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ liꞈ piˇ leh, Pawˇluꞈ htaꞈ htawˇ yawˇ geh shiˍ teh taˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ lehˬ, liꞈ htaꞈ g'aw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Pawˇluꞈ hk'aˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Kiˇliˇkiˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ k'oˆ ve, Nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ gaˬ la htaˇ, nawˬ k'oˆ tuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ na tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, Pawˇluꞈ htaꞈ Heˍroˆ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo haw taˍ tuˬ yawˇ tawˇ piˇ ve yoˬ.